Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão agradese Singapura ne'ebé oferese formasaun ba timoroan sira hodi prepara atu adere ba Association of Southeast Asian Nations, ASEAN. Sentidu agradesimentu ne'e Primeiru-Ministru Xanana hato'o iha ámbitu enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Singapura, Lawrence Wong, iha Ministériu Relasaun Esteriór Singapura, segunda semana ne'e. Very good. It's not just to, yes. Timor-Leste komprometidu atu adere ba ASEAN nu'udar membru plenu iha mundu ida ne'ebé kompleksu no interligadu, maibé hotu-hotu hatene katak hanesan nasaun independente labele hamriik mesak. ASEAN fó ona fundasaun ba pás, estabilidade no kooperasaun iha Sudeste Aziátiku, tanba ne'e Timor-Leste orgullu atu hola parte iha rejiaun ida-ne'e no hakarak kontribui ba nia susesu ne'ebé kontinua. Timor-Leste iha kompromisu absolutu atu servisu maka'as entre agora no outubru atu asegura katak Timor-Leste prontu ba adezaun. Prime Minister Gusmão, very warm welcome to you and your delegation. You came, from our records, for your official visit more than 10 years ago in 2013. So we're delighted to welcome you back now, yet again, and in a special year because ASEAN members have agreed for Timor-Leste to become the latest member of ASEAN by the time we meet at our ASEAN summit later in October. So this will be an important year for your country, and we look forward to your visit this time together with your delegation so that we can continue to advance our very close friendship and do whatever we can to support your accession to ASEAN. Welcome again. Xanana Gusmão mós hato'o obrigadu ba Primeiru-Ministru Singapura kona-ba oferta pakote apoiu ida hodi tulun adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Thank you, Prime Minister. Thank you for the welcome and the invitation to undertake the official visit. It is a pleasure to return to Singapore, a country that has long been a friend to Timor-Leste. Allow me to congratulate you again on your appointment as Prime Minister and to commend your government for the strong and thoughtful leadership it is providing at an important time. Singapura nia apoiu anteriór ba esforsu sira Timor-Leste nian iha valór boot tebes ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e Xanana Gusmão kompromete katak pakote ida-ne'e komprensivu liu apoiu foun ne'ebé sei tulun Timor-Leste atu asegura katak prontu duni la'ós de'it adere ba ASEAN, maibé atu kontribui ba ASEAN. Singapura nia susesu nu'udar nasaun ida koñesidu tebes, aleinde sai hanesan modelu, sai mós hanesan lembransa ida kona-ba saida mak posivel liuhusi dixiplina, vizaun no unidade nasionál.